Administracja Trumpa pomogła Europejczykom przestać naciskać przycisk drzemki i obudzić się, powiedział ambasador Stanów Zjednoczonych przy Unii Europejskiej Andrew Pazder w rozmowie z Euronews. Pochwalił apel sekretarza stanu USA Marco Rubio o większą spójność między obiema stronami, wygłoszony podczas przemówienia na konferencji bezpieczeństwa w Monachium, jako pozytywny dla NATO. Pazder pochwalił również europejski postęp w dostosowaniu podejścia do polityki migracyjnej do amerykańskiej polityki, wskazując na to, co uważa za jedną z kluczowych kwestii dla Europy – wpływ masowej imigracji. There's a difference between managed migration and mass migration. And I think what we've seen over the past decade is just flows of people coming in onto the continent. And the reaction has not been positive. Kiedy przedstawiono mu dane liczbowe wskazujące, że liczba migrantów przybywających do Unii Europejskiej faktycznie spadła w porównaniu z poprzednimi latami, Pazder argumentował, że Rubio mówił o wpływie przeszłej masowej migracji i wyzwaniu cywilizacyjnym, jakie ona stanowi.